Operating or fracture collapse and malunion, screw penetration into the joint, and irritating of the axial tendons, and accidental additional rupture and joint penetration of the screws. Dorsal plate is not usually preferred compared to the volar plate because there is high risk of extensor tendon complications including irritation, synovitis, attrition, and rupture. Usually the universal dorsal approach is used. Low profile plates are preferred compared to the high profile, and use of original bone graft if there is bone loss. Usually the universal approach is through the third compartment here over the extensor pollicis longus. So we can see the incision is over the EPL, and we try to incise the external rectum column. After the placement of the plate, we may place the external rectum just beneath the EPL to prevent the irritation. These are the X-rays of the dorsal plating in the dorsal comminuted fractures. There's a study on the complication following dorsal versus volar plate fixation after distal radius fracture, and out of 952 patients, the result shows that the volar fixation was associated with a significant increase in the neuropathy and carpal tunnel syndrome, but the dorsal plate has higher risk of tendon irritation and rupture. But if you compare between the volar plate and the low profile dorsal plate, the hardware discomfort and the pain, tendon irritation and rupture, failure of the reduction, infection, and the stiffness, there's no increase in the incidence of these complications when compared to the volar plate and the low profile dorsal plate. So low profile dorsal plate is equally effective to the volar plate. The fragment specific fixations are usually used in the multiple fragmented fracture patterns where we cannot use either the volar plate or the dorsal plates. These are the indications: unstable extra-articular fracture with multi-fragments, and volar ulnar teardrop fractures, and in a combination with the percutaneous or fixed angle, as I said, or the augmented external fixation. And the contraindications are severe osteoporosis and the extensive diaphyseal comminution. And these are the pictures which shows the fracture-specific treatment. For the elderly, distal radius fracture is the second most common after the hip, and 50% of the there is 50% risk of malunion if we treat conservatively. But the malunion usually doesn't cause a significant functional deficit in the elderly. For example, the study by Garcia and his colleagues shows that in the elderly, the wrist arc of motion, grip strength function outcome, and the radiographic parameters are almost equal when compared to the non-conservative treatment. Only the difference is that the radiographic outcomes are better in the operative treatment, but the functional outcome is almost the same. So the correct concept and the recommendation is that for the elderly, we can consider conservative treatment in the extra-articular fractures without notable deformity, intra-articular fractures with minimal displacement, and fractures in the low demand patients, and in the patient with total period of immobilization is usually the 6 weeks. There are a few complications such as chronic regional pain syndrome, non-union, and malunion. There are many complications associated with distal radius fracture and its treatment, but these are the common complications. For the chronic regional pain syndrome, usually the removal and the splitting of the cast is adequate, and sometimes we may need to consider giving multidisciplinary treatments such as the psychiatric support, occupational therapy, physical therapy, and pain management. And also the literature says that the vitamin C given 500 milligrams has the benefit of in reducing the incidence of the chronic regional pain syndrome. Thank you for the presentation.
ภาษาไทยแล้วกันนะครับก็อันนี้อย่างที่บอกตอนแรกนะครับน้องๆน่าจะได้ประโยชน์โดยเฉพาะน้องเรียนเล็กๆนะเรียน4ก็ฟังเหมือนทบทวนความรู้ถ้ามีอะไรที่ยังไม่รู้ก็ต้องรู้นะอันนี้มันก็เรื่องเบสิกนะครับก็มีแก้ไขนิดหน่อยนะครับตรงเอ็กซเรย์นะครับปกติเราไม่ได้เป็น AP นะเราชอบเขียนว่า AP lateral AP lateral จริงๆมันเป็น PA นะเพราะว่าถ้าเวลาทำมาถ่ายเราเป็น PA นะครับแล้วก็ตัว teardrop angle เนี่ยเวลาเอ็กซเรย์จริงๆมันต้องเอ็กซเรย์เป็นท่าเป็น T lateral ก็คือจะต้องมี inclination ขึ้นมานิดนึงมันถึงจะเป็นวิวที่เห็นตัวด้าน lateral surface อะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบเห็นตัว articular surface ชัดที่สุดนะครับตัว cast นะครับเวลาใส่ cast เนาะก็ T point fixation ที่เราสอนกันมาเนี่ยมันใช้ได้ใน most case ที่จะ conservative เพราะว่าส่วนใหญ่ case fracture distal มันจะเป็น colli line fracture ก็คือเป็น laterally displaced ใช่ไหมเนี่ยเวลาทำ T point fixation มันก็จะเป็น point กดตัวชิ้น distal ให้ลงคราวนี้ pitfall เวลาทำก็คือเวลาโมเฟือกเนี่ยโมให้ถูกตำแหน่งเนาะโดยเฉพาะตรงส่วนปลายสุดเนี่ยไม่ใช่ไปกดตรงมือเนาะเราต้องกดให้อยู่ตรงเหนือชิ้น distal fragment นะไม่ใช่ไปกดตรงมือไม่งั้นมันก็กลายเป็นflex lift อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้โมตัว distal เลยเนี่ยแล้วก็ปลายเฟือกอย่าให้เกินตัวอย่าให้ไปถึงในตาคาร์บอนเฮดอย่าไปเกิน distal palmar sleeve ใช่ไหมไม่งั้นเราจะทำ six pack exercise ไม่ได้ก็จะมาด้วย hand stiffness พวกนี้ X-Fix เนาะ X-Fix ก็ในปัจจุบันจริง recommendation เนี่ยเขา recommend ให้ทำเป็นเหมือน adjunctive กับ fixation อื่นๆมากกว่านะครับไม่แนะนำไม่ทำเป็น X-Fix alone เท่าไหร่นะเพราะว่ามัน relate กับ complication เยอะมันมีปัญหาเรื่อง joint stiffness เรื่อง hand stiffness แล้วเรื่อง CRPS เยอะเพราะว่าถ้าเราจะ traction แล้วแบบ rely on destructive force อย่างเดียวเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง CRPS ตามมาได้แล้วจะแอดจังร่วมกับ KY หรือว่าร่วมกับเพลทในกรณีที่มันมีคอมเมนต์มากๆแล้วตัว impact ของเรามันไม่สามารถทนแรง compression ลงมาได้ตัวเพลทเนาะเพลทก็ตรงไปตรงมาโวล่าเพจติ้งก็ common มากกว่าเราเข้าเพจติ้งนะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างโดยที่สำคัญก็คือตัว volar surface เนี่ยมัน flat กว่านะมันเป็น flat area สามารถ apply เพจได้ง่ายนะถ้าเทียบกับด้าน dorsal มันก็มีdistal tubercle มีอะไรพวกนี้และที่สำคัญก็คือdistance ระหว่างตัวโบนกับตัวเทนดอนเนี่ยด้าน dorsal มันใกล้กันมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวางยังไงจะ low profile plane มันก็ irritate เทนดอนเดียวในขณะที่โวล่าเนี่ยมันก็ away from flexor tendon ค่อนข้างเยอะกว่าก็จะมีแค่ตรง watershed เนาะอันนี้ถามเอาเดน2นี่ว่าเดน2ใครตั้งใจฟังบ้างสิวะอะไรสิวะสบตาพี่มานี่watershed line คืออะไรนะแล้ว anatomy มันเป็นยังไงบ้างเอาตามความเข้าใจเราเลย watershed line origin ของตัว carpal ligament มันอยู่ใกล้ๆกันนะแต่ว่ามี definition มันไม่เชิงอย่างนั้นทีเดียวมีเพื่อนช่วยเป็นลายที่ถ้าดูจากนอกเพจมันจะวอล์กโวล่าใช่ไหมมันเป็นจุดที่โวล่า most prominent ที่สุดใช่ไหมปิดรูปไว้ก่อนในโทรปิดรูป post the picture ก็ถ้าดูจากในคนนอกเพจมันจะอยู่จากดิสเข้าต่อตัวคอนที่ของคิวก็คืออยู่ distal กว่าตัว distal border ของ connector collatus ไปหน่อยใช่ไหมด้าน radial half กับ outer half อันไหนอยู่ distal มากกว่ากัน radial column จะอยู่ distal radial column อยู่ distal กว่า radial column จะพอมากกว่านี้เปิดรูปใหม่เลยถูกไหมเปิดopen the picture of the watershed line กลับกันเนาะด้านเอาหน้าคอลัมน์จะอยู่ distal กว่าเพราะฉะนั้นถ้า anatomical page ในปัจจุบันพวกนี้ถ้าน้องไปดูดีไซน์เพจนะบางทีถ้าไม่รู้ตรงนี้แล้วก็ไปเห็นเพจเนี่ย
บางคนจะหยิบเพจมาใช้ผิดข้าง ด้วยความคอมมอนเซนส์ว่าไอ้ตรงด้านเรเดียลสไตรอยด์มันน่าจะไปไกลกว่า แต่ถ้าไปดูเพจจริงๆนะเพจดีไซน์ทุกอันเดี๋ยวนี้ฝั่งทางด้านเอาหน้าคอลัมน์มันจะมาดิสทัลกว่าสาเหตุก็คือเขาพยายามจะวางเพจให้ไปใกล้วอเตอร์เชดให้ได้มากที่สุดเนาะโดยที่ยังไม่ไปถึงวอเตอร์เชดไม่ไปทับวอเตอร์เชดคราวนี้ยังไงก็ตามในเปเปอร์เนี่ยถ้าดูฟูลเปเปอร์มันก็บอกว่าจะวางดียังไงก็ตามก็ยังมีโอกาสเอริเตทเซกเตอร์เทนดอนอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเสมอวางให้ดิสทัลเท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็อาจจะใช้ตัวสกรูที่มันสามารถเกมเดเรคชั่นไปต่างๆไปแคสชิ้นแฟกเมนต์ให้ได้ดีๆครับผมจะมีเสร็จอะไรสวัสดีครับก็เป็นหัวข้อที่คอมมอนซึ่งไม่ว่าใครนะคือใครที่ผ่านออโต้ก็ต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่ามันก็เป็นเอ็กซ์เทอร์นอินเทอร์หรือเป็นผู้เรียนแพทย์ก็ต้องรู้เพราะว่ามันเป็นคอมมอนแต่ว่าเราเรียกว่าระดับของความลึกของเนื้อหาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นระดับเรสซิเดนต์ต้องรู้ระดับที่อาจารย์ของผมบอกคือว่านอกจากเรารู้เรื่องของการที่จะselectผู้ป่วยว่ากลุ่มไหนควรจะทรีทเมนต์ยังไงแล้วเนี่ยสำหรับกลุ่มที่ต้องทรีทโดยการใส่คอนเซอร์ทีฟที่ไม่โดยการใส่เฟลรีดิวส์ได้กลุ่มไหนแยกให้ถูกกลุ่มที่ทรีทเมนต์ด้วยเซอร์จิคอลทรีทเมนต์จะต้องมีรายละเอียดการทรีทเมนต์ยังไงว่าการใส่เทสใส่ยังไงใส่เป็นแรงม้าอยู่ตรงไหนยังไงนะหลังจากนั้นก็คือเรื่องของการที่จะต้องดูแลคนไข้รายทดสอบซึ่งไม่ได้บ่อยไม่บ่อยนะคือบ่อยที่จะเจอกลุ่มที่เป็น CRPS เยอะๆเลยเจอได้ง่ายๆทั้งกลุ่มที่คิดด้วยนอนออกหรือออปเปอเรทีฟทั้งสองอย่างเจอได้หมดนั้นก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องดูในรายละเอียดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดูแล้วติดแล้วพอแล้วเอ็กซเรย์จัดเอ็กซเรย์ผ่านก็ผ่านเลยไม่ใช่เราต้องดูมากกว่านั้นคือทีนี้เขาซิมต้องคนที่กำลังพอเราต้องแอบไว้แค่ตลอดเวลาเราต้องดูสายว่าพวกนี้มีหรือเปล่า swelling stiffness นะ pain or over จะมีอโรไดเนียอะไรหรือเปล่าซึ่งเป็นตัวที่บอกว่าเขาเริ่มมี CRPS แล้วนี่เป็นว่าเป็นคอมบิเนชันที่ผมว่ารักษายากนะแต่เจอไม่น้อยเลยอ่ะถ้าเราเพิ่มเฉลี่ยสิ่งนี้คนไข้ก็จะมาอยู่อย่างนี้เป็นโคดิเพนตลอดเวลาก็ขอเตือนเวลาการเจอได้ผมขอฝากนิดนึงนะครับไอ้นี่นะมันเป็นส่วนหนึ่งของที่จะก่อให้เกิดนี่เป็นตัวที่เป็นเตือนไว้ว่าจะมีโอกาสเรื่องของ capture fracture บริคิดอันนี้เป็น non hip fracture อันหนึ่งทั้งสปายทั้ง humerus ankle อะไรเงี้ยมีอาจจะมี extended indication อะไรเป็น non hip fracture ต้องระวัง